Chirilangso mondoli atum ta Christmas carol mesen pen pachunpon. Pining 2023 lethot sita Chirilangso mondoli atum ta Jisu Christ ha Bethlehem along mahang nangthek binonglo pu adontin ahumtin birta kimi pachethangdamsi Christmas carol padopon. Labangso Christmas carol along osomar kebi kethe, riso nimso, sarpi sarpo atum chetongdunsi Arnam abirta kimi pachethangpon. Lapuson kemesen asai keklempon thek apot Chirilangso mondoli aphan akero pajirpon. Labangso carol along bang pharo sose amonit chetongdunsi mesen pen Christmas carol padopon. Tapat pen Barnabas Bey, cameraman Bochi Rongpi. Nelitum ladak Behem ahemtun atum pen, nangtum la penang la 2023 aningkan Christmas ning, lasi nangtum, labangso Chirilangso mondoli pen chenglok nangtum la Karbi Anglong arat aphan nangtum kopilo nanglitum ahin pen isi Christmas a-message kepiji ke? Pen choro lo isi labangso Chirilangso mondoli along sitame, la ilitum Karbi Anglong Christian isi kardom Christmas program, si ke. Lapen ili pen kachuri kangtung mate ili pen kachuri kangtung nang, no, ilitum dak dapat Chirilangso mondoli. Kachuri kangtung la-an kangsam sahai kesung, kangsam kanting along sam kangtung. Christmas aphan isi Arnam aphan kiro lapen Teka apot choro lo alanglitum Christmas aphan anuttin lapen abangphutin nang, neli ahin pen isi Christmas kardom alanglitum lapen ithi kachuri kevang kelang apor an sitame ilitum laso Chirilangso mondoli sitame lapen aningkanvang sitame lason lapen non apor sitame itum atok apor sitame ajojerlo apor sitame sam halhai kachuri lahai kadokave sitame alangtum chipi kok pen nangphan nelitum nangkapuri thek apot si nelitum tha. Ansi se alanglitum along sitame Jisu Khristo lapen Christmas akardom alanglitum choro lo. Athong si alanglitum denglo, alanglitum apran si apran kejapon thekji aphan alangtum pangtang thekji aphan kemesen ke-ar thekji aphan si neli choro dunlo lapen pelu thek. Penang 2023 aningkan. Te pini ke Jisu amahang kethek arni lo. Lasi alanglitum ladak hem hemphu pen labangso la Chirilangso mondoli atum pu-an ajo piang pong pu sitame Jisu Christ amahang ahokpet Bethlehem along amahang theklo pu birta keme kapachethang. Lasi nanglitum es labangso hem hemphu pen nanglitum kopilo labangso Christmas apharman message kepi nanglitum? Nelitum ahin pen message kepi abang ke ning arongpik lo. Alanglitum aphan ta choro lo, aphan ajo kangting kevang apot. Choro lo alanglitum ta. Lapen kedamtang aningkan, lapen penang aningkan, kopine Christmas katalon, kopine keprekchet ason nanglitum ketheklong do ma nanglitum? Prek, prek, homan lo. Ningkan te ateng ta. Prek, prek. Nangli men chethan nang ta. Men. Sur.